क्रिकेट टीवी जहां मिलेगी क्रिकेट की सारी बातें, जहां जोश भी है, जहां होश भी है, जहां क्रिकेट है। आओ देखें क्रिकेट टीवी। Hello and welcome back to another exciting episode of Cricket TV, all things cricket and more. We are here to break down the fourth test of the Tendulkar Anderson series, and let's be honest, this wasn't just a draw. This was a 5 day tug of war, a mental battle, a story of control, both lost and reclaimed. At Old Trafford, England threw everything at India. They piled up a massive 669 with Ben Stokes, 141 runs and 6 wickets, 5 wickets, and the kind of grit you cannot fake. But India refused to bow down. They did not collapse this time. Shubman Gill, KL Rahul, Sir Jadeja, and Washington Sundar. They had a beautiful partnership. They stretched the game until the fifth day. It was exciting. It was filled with drama. There was momentum. It was exciting. Joining us today is Narayan sir and Nikhil Morsawala with their sharp perspective and always 3 step ahead when it comes to reading the rhythm of the test. Priya Joshi might join us soon. And let's start with England, the first inning, England putting up 669. They were 528 for 7 at one point, and they added 141 runs between the last 3 wickets, and they were 669. What allowed that final stretch? Did India lose the plot with the ball? Was it the fielding, or should we just credit in England's lower order? Anybody? Narayan sir. Okay, going first, and I would think two factors that led to that mammoth score that England could put up. And of course, the third factor, which I don't want to talk about, is England's application when they play. They are disciplined, they play to a plan, they have a certain focus and a concentration, and of course, their ability to, they read the conditions because it's home ground and play. Of course, I'm not talking about that. Let's focus on India and what probably went wrong with India. What went right with England is there to for you to see. So मुझे लगता है कि दो फैक्टर, एक तो बुमराह का जो मेरे ख्याल से सब पर परफॉर्मेंस था, और मैं बार बार ये कह रहा हूँ कि हमें एक लेफ्ट हैंडेड सीमर की बहुत ज़रूरत है। हमें एक लेफ्ट आर्म बॉलर की बहुत ज़रूरत है, क्योंकि आप अगर हमारे भी सेकंड इनिंग्स देखेंगे जब इंग्लैंड हमें आउट नहीं कर पाया, और मैं दोनों को जोड़ रहा हूँ, तो आपको एक ऐसे बॉलर की ज़रूरत है जो लेफ्ट आर्म सीमर हो या लेफ्ट आर्म स्पिनर हो। प्रेफरेबली ये सीमर, बिकॉज कि यहाँ पे स्पिन को इतना इतना सपोर्ट नहीं मिलता है बहुत पिचेस पे। इसलिए अर्शदीप का होना बहुत जरूरी था, लेकिन वो इंजर्ड हो गए इसलिए चले गए, और वो अकेले ही एक दाएं एक बाएं बाएं हाथ से गेंदबाज करने वाले गेंदबाज है। बाकी सब दाएं हाथ से करते हैं। तो मुझे लगता है दो बुमराह, ही bowled what I think nine, the statistics show that 98% of his balls were below 140 kmph. He was not at his best. He was not at his peak performance. And I think for him to go wicketless on or maybe 1 wicket or whatever he took, for him to perform in such a long innings, bowl so many overs and then not deliver, is something definitely not right with him. He is not 100% there. एंड आई थिंक विद फॉर इंडिया, जब वो आपका सबसे जो एक जो हम रामबाण कह सकते हैं, या एक जो सबसे आपका सशस्त्र जो एक जो सेनापति है, अगर वही सेनापति जो वो अगर कहीं लड़खड़ा जाता है, तो आपको युद्ध में तकलीफ होने वाली है। तो मुझे लगता है बुमराह मोस्ट प्रोबेबली नॉट गोइंग टू प्ले द फिफ्थ मैच, दैट्स व्हाट one Yeah. probably hears, but you don't know. But I think his subpar performance and the lack of that one bowler, I always say that one bowler. But Shardul Thakur and these are guys, these guys will perform only if the environment supports them. That means over pitch conditions, sticky wicket, broken wicket, raining. In these conditions, people like Shardul Thakur bloom. They do very well. But the weather did not support that, except for I think a few hours on the first day, and the second or third day, 1 or 2 hours in between, there was some overcast conditions. Baki, the sun was out. It was a
good, environment for batsmen with application to stay on the pitch and make a lot of runs, which England did. And we just lacked that nip that Anshul Kamboj tried his best. I don't think you can find fault with the bowlers. They did what they do best. They tried their best, but their best was not good enough, I think. And Bumrah was subpar. So I think all these things put together is what took England. And then Ben Stokes, what do you say about him? I mean, you can't take that away from that man. Yeah. What a player. I mean, I have always, and if you remember, I compared him to Ian Botham in one of our earlier, and he is absolutely brilliant in what he does. Whether it's fielding, bowling, batting, he is his full heart, and he took the match away, almost took the match away from India. Yes. We came back later. We can talk about that later. But I think this is my sort of take on what happened when England were batting and why India were not able to do what they should have done. Yes. Narayan sir, what's your take? So before I come on this 669, no, I would like to mention that the Jane Bold Rocks, 19-year-old Divya Deshmukh created history, became the first Indian woman to win Okay. the Chess World Cup. Yeah. Something very, and she defeated Conru Humphrey, who is 38, double her age actually. And with this, she has now become a grand chess master. She has become a GM now. So that is one congratulations. Coming back to the point of the 669 all out when they were 528 for 7. First time in a test innings, Bumrah has given more than 100 runs. This has come to the light. विकेट का तो एक विकेट जो लिया उन्होंने, है ना. सो दूसरी बात ये भी है इसके अंदर, निखिल भाई आप देखोगे ना, शार्दुल को कैप्टन गिल ने मांग के लिया इधर इस मैच में कि भाई इसको खिलाया जाए, और आप उसको लाते हो दो पूरे सेशंस के बाद में. 157 ओवर्स इंडिया ने बॉलिंग करी, खाली 11 दिए, 11 बॉल, खाली 11 और ओवर्स उसको दिए, है ना. अब 4 बॉलर है ना, 100+ रन दिए हैं, बुमराह, सिराज, जडेजा और सुंदर. एक ने, खम्बोज ने नियर 100 दिए, 89 रन. सो आई फुल्ली अग्री दैट लेफ्ट हैंड सीमर लाइक एन अर्शदीप or a left-hand spinner like a Kuldeep would have added lot of touch. लेकिन एक बात ये भी देखनी पड़ेगी, स्टोक्स एक ऑलराउंडर है खाली, है ना. उन्होंने 141 रन जोड़े, किसके साथ? डॉसन, कार्स और आर्चर, तीनों बॉलर्स हैं, है ना. दे आर नॉट टू बी ऑलराउंडर एट ऑल. डॉसन तो बेचारे 8 साल के बाद में क्रिकेट खेल रहे हैं, है ना. सो I salute this man, comparing him to Botham is, almost good for him also. And the way, except for that handshake, which we will take up later on. तो ठीक है, वहीं से इंडिया, आपने तो कहा था 280-300 रन बनाएंगे, इस टाइप का मैच होगा, लेकिन इंडिया ने 368 बनाए. उसके बाद में इन्होंने 669 बनाए 348 के बाद में. तो ऐसा लगा था, और 2 विकेट जाने के बाद में लगा था कि ये तो अभी तू जा मैं आ, तू जा मैं आ होगा. लेकिन फिर भी द ग्रिट ऑफ दिस 4 बैट्समैन ऑफ इंडिया, इसमें एक सीनियर है मिस्टर राहुल, लेकिन उन्होंने दे हैव व्हाट यू कॉल, इंडिया विंस अ ड्रॉ एक्चुअली दैट वे. That brings to our, next question, that which partnership mattered most to India? I think both of them. I don't think I can personally pick one, because day 4, agar KL Rahul and Shubman Gill ne sambhala, to Jadeja and Sundar stretched the game until the end of the day 5. So what do you have to say about that? What do you think? So, Hetvi, Gill and Rahul are purely batsmen. उनका काम ही बैटिंग करना है, करेक्ट ना. तो उनको तो खेलना ही था. लेकिन ये 2 ऑलराउंडर, सर जडेजा और वॉशिंगटन सुंदर ने तो पहला सेंचुरी अपना मारा है लाइफ का. उन्होंने जो ग्रिट से खेला है, एंड दैट आल्सो इन फेस ऑफ द इंग्लिश बॉलिंग. सो आई वुड नो डाउट दैट वाज द फाउंडेशन लेड ऑन द 4th डे बाय द 2 एलिगेंट बैट्समैन. और मैं ये भी चाहता हूँ कि गिल ने एक ही गलत स्ट्रोक खेला, उस पर आउट हो गए वहां चल के. अदरवाइज गिल भी मेरे को लगता है 150-150 तक खेल सकते थे. इंडिया वुड हैव बीन मोर सेफर बाय दैट. निखिल. Yeah, Priya just joined. Welcome, Priya. You would like to Yes, take up hello. you would like to comment on. We were just discussing how
England was allowed to go to 669. Yes, true. In spite of Gill breaking record, we still didn't make Yeah. it, you know. Yeah, But and I think coming to what Narayan mentioned about my early assessment of its 300 ka score, and I had mentioned that it would be difficult to make runs, and you have to see that the way the run rate that it was a pitch and the conditions where you had to struggle to make runs. So if you see the average that England did 669 out of 157 over, they average 4.2. Now, baseball's record is 4.7, 4.8 when baseball is being used as a philosophy of cricket. So you could see that they had, whilst they made a lot of runs, they took more overs to make those runs than they would normally have taken, which allowed the draw to happen. Because had they been able to do that 669 and say 125 overs, for example, and there were another 32 overs extra then to bowl against India, you never know what might have happened. So the fact that you could control the run rate, you didn't take wickets, you allowed them to go to 669, but the fact that you did not allow them to run amok and hit sixes and fours, and I think a lot of the run rate got caught up towards the end when Stokes realized that he was running out of partners. That's when he started hitting, and so till that stage the run rate was below four. It went above four towards the last 1 2 hours when स्टोक को मालूम है कि अभी विकेट जा रहे हैं, मुझे खेलना ही है, तो मैं मारता हूँ, तो उनके लास्ट 20 25 ओवर में ज्यादा रन बने, उनका जो एवरेज जो है वो 4.2 तक गया. तो मेरा लिमिटेड मुद्दा था कि इट इज द डिफिकल्ट पिच टू बैट, एंड इवन व्हेन इंडिया बैटेड वी मेड 425 आउट ऑफ 124 ओवर समथिंग. It was a sub three, I think, almost 3 point. It was a very slow run rate that you couldn't hit the bowling and do whatever you wanted. So, but I agree with Narayan that the partnership that Washington Sundar and Ravindra Jadeja stitched together was a more difficult one. Not as in playing conditions, but mentally difficult because Shubman Gill and KL Wow. Rahul, especially KL Rahul, seasoned players, they have been there, done that, been in English conditions. We've been around a lot of times, and so you expect that from them, right? They were supposed to play like that. And they were put in a difficult condition, not of their own making, but because those two kids, I would say, were my favorite left-handed kids, Sai Sudarshan and Yashasvi Jaiswal, So, just did harakiri. And it was horrible. I think that was completely. And we need to talk about that because I think the position number three now is becoming a problem. Four is taken care of. Shubman Gill is there. Kohli has been replaced. Rohit has been replaced by KL Rahul. The problem now is actually Yashasvi at the opening, but he's still I think he's still okay because he's done a Learning. lot in the past to give credibility. Problem is number three where you had Karun Nair first Sai, then Karun, then again Sai, and then between these two, none of these two have really done what they were supposed to be doing. So we have a problem there, and I think ये जो 3 नंबर का जो स्लॉट है, अगर अगर ये और एक चांस सबको देना चाहिए, या साई को या करुण को पांचवा मैच में, हम इस मुद्दे पर या इस समय हम चेंजेस नहीं कर पाएंगे. लेकिन अगर वापस फेल होते हैं, तो मुझे लगता है कि मैनेजमेंट को, कैप्टन को सोचना पड़ेगा कि 3 नंबर पे एक बहुत ही क्रूशियल पोजीशन है, और यहाँ पे अगर क्योंकि ओपनर पहले चला जाता है, राजगुड़ा द ओपनर, नंबर थ्री कमिंग इन फर्स्ट ओवर और सेकंड ओवर becomes an opener sort of. So you need somebody there who is able to read those conditions, play against those pace bowlers well. And I don't know what happened, why Yashasvi and Sai did what they did, or why they could not face. Maybe it was a psychological thing, maybe it was pressure, maybe it was just the fact that they don't have enough experience of England, whatever. But it was horrible to have a scoreline of 2 wickets down for no score, and then in that condition for these two to come and then take it up to 184 at the end of the 4 days play was brilliant. But Washington Sundar, I think hats off to that kid. He's not a kid. I think he's between youth and experience. Or बीच में I call him experience, you experience. So he's a combination of youth and experience. लेकिन बहुत ही बढ़िया खेला, बहुत ही नपातुला उसका इनिंग्स था. और मुझे लगता है रविंद्र जडेजा का जो सपोर्ट चाहिए था, ये रविंद्र जडेजा अपने आप में, आपने उसको शरद जडेजा बोला, सही में वो शरद जडेजा है. और वो जो उन्होंने जो एकदम बहुत ही सक्षम तरीके से जो संभाला एक तरफा, लेकिन उसको पार्टनर नहीं मिलता, तो जैसे yes. पिछले टेस्ट में हुआ कि Yes. वो खड़े रह गए और हम हार Vice गए. versa. लेकिन इस बार उनको
इनको ये सपोर्ट वॉशिंगटन, मिला। और नारायण, दिस इज द डाइकोटोमी एंड दिस इज द पैराडॉक्स ऑफ इंडियन क्रिकेट। व्हाई करेक्ट। कुड दिस टीम that made 424, 425 in 1.5 days not make 192? यस, Sometimes you think back, what happened? What was that implosion that happened? Same people, right? Except for I या think one player was different. करुण नायर की जगह साई आ गए, और साई ने वैसे भी जीरो जीरो बनाया इस इनिंग्स में। तो अगर वही लोग हैं, वही 6 लोग हैं, वही 7 लोग हैं, तो उस दिन क्या हुआ जब जब 192 बनाने थे और आप यहाँ पे 6 सेशन खेलते हो, 425 हाँ बनाते हो, सिर्फ 4 विकेट जाता है। जब आप 0 for 2 थे और फिर चार हाँ विकेट जाता है, तो फिर क्या हुआ? ये सारा, ये थोड़ा एनालिसिस करना बहुत जरूरी है टीम को, कि क्या प्रेशर नहीं ले पाते हैं, क्या हमें चेजिंग में, क्या आर वी एज एज अ पीपल, एज इंडियंस, आर वी अफ्रेड टू अटैक? आर वी हैप्पी टू ओनली डिफेंड? Even if you see our country, and sometimes I think it's politics and sports, if you compare, we don't go into other countries and attack them, right? But we are very good at defending our borders. हमारे देश में कोई आता है तो हम घुसने नहीं देते हैं, हम वहाँ छोड़ते नहीं रोक है। देते हैं। लेकिन कोई Hmm. बोलेगा कि वेस्टर्न कंट्रीज की तरह आप चाइना में घुस जाओ, पाकिस्तान में घुस जाओ, हम नहीं जाते हैं। और नहीं, उनको जो करना है करने दो। क्रिकेट में शायद ऐसे ही हो रहा है। हम उनके खेमे में जाके घुस के मारते नहीं है, हम खड़े रहते हैं, बोले मेरी जगह में आना मत, मैं रोक दूंगा। तो वो डिफेंस में खेलते हैं, डिफेंस अच्छा करते हैं, वो अटैक में कहीं मार खा जाते हैं। Yes. Priya, एक do you, सॉरी, Okay. गो No, sir, go ahead, Narayan sir, please, after you. तो अगर निखिल, मैंने ये गौर किया आपकी बार कि ये पूरी टेस्ट सीरीज है ना, इट इज नाउ बिकमिंग अ रन मशीन देखा जाए ना। तो अगर स्टैटिस्टिक्स लेवे ना, तो पर विकेट रन स्कोर्ड इन दिस टेस्ट वाज 60 रन्स, है ना। 24 विकेट गई और 5 सेंचुरी हम्म। हुई, है ना। हम्म। पहले टेस्ट हम्म। में क्या हुआ, 48 का एवरेज रहा, 35 विकेट गिरी, 7 सेंचुरी लगी। हम्म। सेकेंड टेस्ट में 47 का एवरेज, 36 विकेट गई, 4 सेंचुरी लगी, इंक्लूडिंग वन डबल सेंचुरी गिल साहब की, चले ना। थर्ड में एकदम गिर गया, 28 का हो गया एवरेज, 40 की 40 विकेट गिरी और 2 सेंचुरी गिरी। तो 4 टेस्ट मैच में 18 सेंचुरी हो चुकी है। हम्म। तो मेरे को वापस वही लगता है कि बॉलिंग मशीन का टाइम आ जाता है। और इंडिया Yeah, को तो बॉलिंग मशीन बहुत जरूरत है। yes. yes, I agree. तो ये भी एक देखने लायक, समझने लायक है ना। और अब की बार एक और मैंने पेपर में भी आया, इंडिया स्कोर्ड 350 एंड अबव इन 7 आउट ऑफ 8 इनिंग्स, And that's a फॉर अ that's a टीम विच इज record. फॉर अ It's a टीम विच record. इज अवे। That's a record. True, गिल very साहब true. की Very सेंचुरीज भी देखो, 4 सेंचुरी हो गई, इज इक्वल गावस्कर एंड कोहली इन अवे Yes. सीरीज। 722 रन मार दिए हैं, जस्ट एंड जस्ट चेजिंग टू रिकॉर्ड, 732 का और 774 गावस्कर साहब का विंडीज के सामने ना। और एंड एक और ये बात है कि ओल्ड ट्रैफर्ड में इसके पहले सेंचुरी सचिन ने लगाई थी 1990 में। आज से 25 और 10 35 Yes. साल पहले, और एक ही दिन में 3 सेंचुरी लगी, true. रिकॉर्ड के अंदर आ गई। सो ऐसे भी है, देयर आर लॉट ऑफ एंड There's दिस a, वाज इंग्लैंड सेकंड another ड्रॉ statistic. Yeah, another statistic, that is someone that's saying this, the second draw in 40 matches by इन England. टेस्ट, Yeah, आफ्टर द बॉसबॉल एरा। after baseball era, and that speaks एंड a lot for, that speaks a lot for these two gentlemen who played, Washington Sundar and Ravindra Jadeja. It's amazing. Yes. एंड लास्ट टाइम आल्सो वाज द सेम वेन्यू Yes, Old 2023 Trafford, में, Old और उसके Trafford. अंदर भी उसमें वेदर ने बहुत बड़ा गेम खेला। Yes. सो द वे थिंग्स आर बीइंग प्लेड, उसके बाद में अगर इतना अच्छा एवरेज हो रहा है और फिर अपने 0 पे 2 हो जाते हैं और फिर 184 खेल देते हैं, तो इट इज पेंडुलम स्विंग है एक्चुअली देखा जाए। When या आई थिंक Prithvi started saying break down the test match, I think we broke down. The test match breakdown होना, स्पेक्टेटर्स का ब्रेकडाउन तो पक्का हो जाता है इसमें। Yes. No, I was Priya, just comments from asking. you? Sorry? Yeah, Priya, comments? Anything from Priya? Yes. Do you think Yeah, India should just one defend or question. Yeah. attack, like Nikhil sir just mentioned? Do you feel India should Go ahead, start Priya. attacking? Priya. Oh, yes, definitely they should. I mean, we're playing and we need to win. So Yes. we can't just defend, we need to play. Absolutely. थोड़ा स्ट्रैटेजी चेंज होना चाहिए बिकॉज एक मैच जीते हम, दो हार गए, अभी ये ड्रॉ में गया।
तो somewhere some changes should be brought about so we can win. At least win तो नहीं, but yes, of course, Yeah, कुछ changes होने definitely. चाहिए. Yeah. Uh, नारायण सर, एक क्वेश्चन है आपके लिए, और निखिल सर, Hmm. एनीबडी वांट्स टू आंसर, कि डॉसन ने एक विकेट लिया था पूरे मैच में डिस्पाइट ऑफ बॉलिंग 62 ओवर्स. तो डू Hmm. यू थिंक दैट कुलदीप वुड हैव हेल्प्ड इंडिया, क्योंकि दोनों ही लेफ्ट आर्म स्पिनर्स हैं? Nikhil. Yeah, I'll tell you honestly, it is the quality of batting which makes a difference. Sometimes, especially if Indian batsmen especially are used to playing spin. Okay, so I don't think Dawson. See, Dawson may have played a Test match after 8 years, but he's been playing county cricket right throughout. So it's not that he lacks match practice, and he's been playing county cricket in England, so he knows the conditions, and he's been a very successful bowler in county Hmm. cricket. So it's not that they picked him up out of the blue. क्योंकि उसका ट्रैक रिकॉर्ड काउंटी क्रिकेट में बहुत बढ़िया था, इसलिए उसको लिया गया। और काउंटी क्रिकेट कहाँ खेले जाते हैं? इंग्लैंड में, तो उसको तो कंडीशंस पता ही है वहाँ के। फिर भी उसको एक ही विकेट मिला। इसका मतलब सिंपल है कि हमारे जो बल्लेबाज हैं, हमारे यहाँ हम्म. इतने स्पिनर्स हैं इंडिया में, कि हमें इतना प्रैक्टिस मिलता है स्पिनर्स के सामने खेलने का, इन इन ऑन स्पिन फ्रेंडली पिचेस, जहाँ पे बॉल स्पिन होता है बहुत। और हम उस इसलिए हमारे जो बल्लेबाज में जो क्षमता है स्पिन गेंदबाज खेलने की, गेंदों के खेलने की, वो बहुत ही हाई हाई लेवल का है। इसलिए हमें अगर किसी स्पिनर को हमारे सामने अगर किसी स्पिनर को सक्सेसफुल होना है, तो इट हैज टू बी ऑफ शेन वॉर्न कैटेगरी, और अ कैटेगरी दैट एक्सट्रीमली extremely smart spinner who either with his wrist it actually turns the ball at right angles the way Shane Warne would do, and that nobody could do anything about that, pure physics, right? So I think from that perspective, I think it's not about you can't compare a Dawson to a Shivlal Yadav. Not Shivlal, Kuldeep. Kuldeep Yadav, because Kuldeep Yadav coming from Indian conditions as a certain. I don't think Dawson is a wrist spinner. I think he's a finger spinner, and Kuldeep going being a wrist spinner, it's a different style of bowling, and he's able to because of, and on top of that, he's a left-handed bowler, which sometimes from a right-handed batsman perspective makes a big difference. So I think yes, Kuldeep Yadav should come. I think it's high time that we stop relying on the Anshul Kambojis of the world who are still not ripe for Test cricket. I think we need somebody ripe, ताज़ा, एक जो एकदम पका हुआ खिलाड़ी चाहिए हमें। और वो कुलदीप यादव बिल्कुल पका हुआ है, और उसका दिमाग भी पकेला है। वो तो आके सीधा बहुत ही अटैकिंग है, एग्रेसिव प्लेयर है। और उसको सॉर्ट ऑफ जिहादी स्पिनर है। और मुझे लगता है कि ऐसा एक एक बॉलर हमें बहुत ज़रूरी है, बिकॉज इन द एब्सेंस ऑफ बुमराह बीइंग एट हिज पीक, and in the absence of Arshdeep not being there and then Akashdeep disappearing, I think it's important that we have one seasoned bowler out there in the team who can come and make a difference. And with Jadeja at the other end, I think with Jadeja's bowling is also brilliant, right? But he needs another companion with him on the other side. So I think Kuldeep coming in, Washington Sundar as a third, being a third spinner there. I just checked about Kennington Oval where the fifth match is, and there, whilst it is not a spinner-friendly pitch, it is a it does support spin depending on again which day it is, third, fourth, fifth day, the pitch starts breaking. तो पहले 2 दिन वहां पे आपको ये नहीं मिलेगा स्पिनर को सपोर्ट, लेकिन तीसरे चौथे पांचवें दिन जब पिच टूटने लगता है, with the bowlers bowling running onto the pitch and the batsmen doing all the gardening etc. उसके बाद जब क्रैक्स आने शुरू होते हैं पिच पे, तब बॉल बहुत टर्न होता है। और यहाँ पे कुलदीप यादव बहुत काम आएगा। तो मुझे लगता है कुलदीप का आना जरूरी है। फॉरगेट अबाउट डॉसन, बिकॉज आई डोंट थिंक यू कैन कंपेयर इट विथ हिम, कंपेयर कुलदीप टू हिम, एंड द फैक्ट दैट आवर बैट्समैन आर fantastic players of spin. You can't compare the two. It's apples and oranges. Right. So I would like to ask a question to Nikhil. Since both sides are now struggling to keep their fast bowlers fit in the series at the moment, I wanted to know how many of first choice pacers would make it to the fifth test on both sides. आई थिंक फॉर अस इट इज ज़्यादा बहुत ज़रूरी है हमारे लिए, क्योंकि हमारे लिए ऐसे 2-1 है और एक ड्रॉ भी होगा तो हम सीरीज हार जाएंगे। और अगर मैच हार गए तो हार ही गए। इसलिए हमारा जीतना बहुत ज़रूरी है, न कि इंग्लैंड का। तो इंग्लैंड शायद आगे के उनका क्या प्रोग्राम है, कितने टेस्ट मैचेस खेलने वाले हैं, कितने, उस हिसाब से एक आध बॉलर को रेस्ट करने की का लग्जरी है उनके पास।
कि अगर उनको आई थिंक बेन स्टोक्स कैन नॉट रेस्ट इज द कैप्टन, बट अगर आप बाकी दो तीन के बॉलर हैं उनको अगर इंजरी है या रेस्ट कराना है, वोक्स है फॉर एग्जांपल, ही इज वेरी सक्सेसफुल, he took the 2 wickets in the first over. So I think they might do that. India has no choice, honestly. Bumrah, I don't think should not play. I think because he was at subpar. So if Bumrah doesn't play, then Prasidh comes in, or I think there's no other choice, right? Only Prasidh comes in. Akashdeep is still injured, if I'm not mistaken. So Prasidh comes in. So you have just a Prasidh and Siraj bowler. Anshul Kamboj को आप रेस्ट करा के कुलदीप को ले आइए. तो फ्रंट लाइन बॉलर ऑनेस्टली अपने पास है ही नहीं. अर्शदीप भी चला गया है. तो यू ओनली हैव सिराज हु bowls lion-heartedly, and hopefully Prasidh should come in and be a bit more effective because he is good and he is not नया नहीं है, कच्चा नहीं है, वो कच्चा बच्चा नहीं है, वो खेल चुका है काफी मैचेस. तो मेरे ख्याल से अगर प्रसिद्ध और सिराज फिर से जुड़ जाते हैं साथ में, और अगर हम कुलदीप, रविंद्र जडेजा और वाशिंगटन सुंदर का एक ट्रॉयका देखते हैं स्पिनर्स में, मेरे ख्याल से ये दिस फाइव वुड बी अ गुड कॉम्बिनेशन फॉर द लास्ट टेस्ट. Prithvi. No, I totally agree with him because the last match it's going to be like not do or die necessarily, but we do want to work towards drawing it at least. So yeah, and this combination works for us because we don't have a lot of options to play around with. With Bumrah not well, yes, definitely. Yeah. So I think we have to just wait and watch and see what happens. No, And there's a no. gap I of seed. I have a last question for Nikhil. I have a last question for Nikhil. He cannot, before boarding the flight, he has to answer all these questions. Stokes wanted a handshake. Was it good gesture, See, Nikhil? this has been debated in TV studios also. My position on this is very clear. Was he had to protect his bowlers. Okay, उनको 3 दिन का गैप है नेक्स्ट मैच के पहले. बॉलर को जितना कम आप दिमाग का दही कराओ, उसको रेस्ट करना है, उसको चले जाओ पवेलियन में, आराम कराओ, was his priority. His priority was not Ravindra Jadeja's century and Washington Sundar's century, right? You have to be clear. See, you have to be very clear. On top of that, if he knows that result नहीं आने वाला है, पता चल गया अभी रिजल्ट नहीं आने वाला है, 1 घंटा बाकी है, 80 रन बनाने हैं, 10 ओवर खेलेंगे, कोई 80 बनने वाला नहीं है, ड्रॉ ही होने वाला है. तो आई थिंक if you take away that emotion about sportsman spirit, and he should have said, "Arey, let Washington Sundar make his century, let Jadeja make his century." That doesn't work. And I think you have to see the way England always. It's not that they did it for the first time. Whenever they see that a draw is imminent, they will go to the opposite team and say, "Do you want to go back?" And anyway, they can't force it, right? The other team has to agree. I mean, if Ben Stokes came and said, "Shake hands," you don't have to shake his hand. You say, send him back, and they sent him back. So I don't see a sinister, I don't see anything like, oh my God, there was a conspiracy and Ben Stokes did it purposely and he wanted to sort of upset the Indian batsman. कुछ नहीं था ऐसा. मुझे लगता है वो स्टैंडर्ड नॉर्मल प्रोटोकॉल में गया, बॉलर को आराम करने देना था, मैच ड्रॉ होने वाली थी, क्या मतलब था दौड़ दौड़ के आना फिर पिच के ऊपर. तो आप चले जाइए, आराम करिए. अब उसके दिमाग में थोड़ी नहीं है कि आपको सेंचुरी बनाइए तो बनाइए, तो आप मत आइए, खेलिए. और उन्होंने खेला. ना जिस तरह से बुरुक्स और रूट ने बाद में बॉलिंग करी ना, लॉलीपॉप वाली, वो पहले भी कर सकता था, है ना अपनी. है ना. हाँ, उसने जो 12 बॉल या 13 बॉल दिए कि मारो छक्का मारो चौका, वो पहले भी 100 कर बना सकता के था जाओ ना. अंदर. हाँ, हाँ, इसमें क्या प्रॉब्लम. बट यू द व्हाट आई अंडरस्टैंड इज ही रिफ्यूज टू शेक हैंड विद जडेजा आफ्टर द मैच गॉट ओवर ऑन द पिच. क्या भैया, हाँ, देखिए वो निकल सब गए हाथ और से. सो क्या होता है, वो टिपिकल है. दे अंडरस्टैंड, वो बेसबॉल वाले हैं ना, वो सब कुछ समझते हैं एक्चुअली. and we did the right thing. I think Ravindra Jadeja did the right thing. He gave it back properly on the pitch. He said, I'm not going to go just walk away. I'm going to play. Period. Simple. Full stop. आपको इट्स बॉलर नॉट इन, आपको ही ब्रुक. सेड इट्स नॉट इन माय हैंड. मेरे को तो या ऊपर से इंस्ट्रक्शन आया है. या एग्जैक्टली. पानी वाला बोल के गया है कि तुम सेंचुरी मारो, फिर देखेंगे क्या करना है. So I think this is okay. All this is part of the game. We don't have to read too much into it. एथवी. Yeah, I mean, it felt like a subtle attempt at ending the game on their own terms. So I mean, I am not on their side, and especially when they refuse to shake hands at the end of the game. I think, वो
morally you start favoring Jadeja's and Washington Sundar's then when the way you behave that way. Or in the contrast, I mean, they lost 2 points over slow over rates themselves. So it's not like they are playing very fair. When they do it strategy, when you do it's not sporty, that's not fair. So that's not about spirits, You're Well said, well said. Very well said. yeah. So हमारी धोती धोती आपकी धोती रुमाल ऐसा नहीं होता है। exactly. But Narayan this Modi. also makes the next game more interesting, psychologically, the way Absolutely. they walk in, because Absolutely. it's just 3 days gap, so they'll all be pumped up and charged up on how to fight But back. now it is 4 matches ending on the fifth day, and I think this is fantastic for Test cricket. Yes. This type of drama, this type of blood boiling, and this type of arguing, it adds all that romance to the whole thing. And I Yeah. think it's nothing wrong. I think this should happen. We should do it the way Shubman Gill went into Zach Crawley's face in the earlier match. I think it's all required. This is all good. And this is what brings that interest back into the कि ठीक है 5 दिन क्या खेल रहा है 5 दिन खेल रहा है युद्ध कर रहा है अच्छा है No, Yeah. almost a full house on the fifth day. Sunday तो था Yes. ही, लेकिन full house. Lot of Indians enjoying the match. yeah, Full yeah. time. And they got their money's worth. It was fantastic. Yeah. Definitely. Priya All ji, right. So let's wait for the next match, and जो कि कुछ दिनों के बाद है, तो लौटेंगे रिव्यू के साथ, and we'll review that. Preview that. तो तब तक let's wait. Thank you all for joining us today, and we'll see you all soon. Thank you. Bye bye. Thank you, bye. आओ देखें क्रिकेट टीवी